Hey, my people, Madam Tori don carry another one come again. Beggar don turn millionaire for inside Abuja o, no be small thing, my people. Hey, this woman wey her name be Adiza Ibrahim, e dey 48 years old. Na beggar na im dey do o for inside Ademola Adetokunbo Crescent for inside Wuse 2 for Abuja. Na beggar na im dey do, my people, no be small thing o. Task force for inside Abuja, dem don come arrest this woman now. Hey, me no know say begging, say e don still turn profession o. This woman, she don dey beg since, no be small thing o. Now task force dem come arrest am because say dem see 500,000 naira with 100 dollars for her hand o. My people, now, wow, this one, beggar still dey get this kind money. And now e come talk say this money na her own, say na she get am. Na task force come dey surprise say, ah ah, na wa for this woman o. She get this kind money, na she no fit use am take establish herself. Dem come talk say some people sef dey even dey find 10% of wetin she dey carry, the kind money wey she dey carry so, wey dem wan take start up business. But this woman, she no just wan use am take start business at all. She just wan continue to beg so that people go dey pity her, so that she go dey feed from people. Na wa, my people, this woman now, she come still dey tell our tori people say e don dey beg for 10 years o. Hey, no be small thing. E say na around this Wuse 2 na im for dey beg. E say e go just dey beg. E say rich people dem dey dash am 5,000 naira. E say some sef dem even dey dash am 10,000 naira. E say if e don gather this money finish, if this money don plenty, e say she go come travel go her own town for inside Kaduna. E say na there na she for come go spend this money with her family. E say she don spend this money finish, she go still come back again to come dey beg. Hey, na wa. Today wey dem come catch am, na when task force people come catch am, she bin wan go buy kitchen utensils o. Make una dey see o, beggar, beggar dey make choice in there. Na wa o, e bin wan go buy kitchen utensils for her daughter wey e wan marry, because her daughter go soon marry. Na e bin wan go buy everything wey e be say woman dey carry dey go husband house. E bin wan go use this money take buy am for her daughter. Na task force for inside Abuja, na dem gbab this woman o. Na wa o, as I dey tell you so, task force dem say dem wan first carry this woman go hospital, make dem first go check whether she dey waka o, because dem no come understand. Some persons dey find this kind money wey dem wan take start life, dem no see. Why e come be say this woman, she get this kind money, she no wan start life with it, she just still continue just like that kind begging? My people, na wa o. This kind thing now, wetin you say make dem do to am? This kind woman wey get this kind money in her possession, which kind judgment you say make dem give this kind woman? But if she dey pretend say she na beggar o. My people, na Radio Joe and online television na you dey watch so. Abeg, make you subscribe to our YouTube channel, follow us come waka for inside our Facebook and our Instagram. We still dey inside TikTok. Abeg, no forget to drop your comment for inside our comment section. Alright guys, thank you so much for watching. Please subscribe to our YouTube channel, click on the bell notification icon, follow us on Facebook, on Instagram, and we promise to hit you with the latest of news, gist and entertainment. Remember, it's Radio Ojo and online TV. Stay safe.